Bonitas experiencias que se pasan en el viaje, que antiguamente que viajábamos así en carritos, pues más que encima de ganados. Esos se Porque llamaban no los había. famosos cargamono. Exactamente. En el cargamono. Ajá, en esos viajábamos en ahí. Ahora me tocó esta experiencia de viajar por acá de Pucallpa A Iquitos. a Iquitos, ¿no? Y ahorita esta lancha nos tocó un poquito pesada, estamos viajando ya varios días porque normalmente llegan en 4 días, pero ahora vamos a llegar en 6 días.